khona endzakwethu melive lonke lena ngumaphungwane sewulahla umlente. Udliwa yini musa wami wathula ngiqula mnanzi so? Ngivumele mbamba. Ngiyangitibute ukuthi kopha labasakata emsakadweni sabadlelani kahle thina. Sebakwenteni ke msa wami abangiyabona ukuthi bakuphoxile man. Ngisho ngoba siyazama la Swatini man. Futhi sitimisele lokwambamba. Bathi sihlabele mbamba, sicule mbamba uvuka ukuthi ingoma imnanzi. Uthi unelithemba ukuthi njengoba ngiyifaka internet inkosi yami, uyova bayidlala emsakadweni wakangwane. Dolo lokude ingoma. Sabona ngani? Mhlawumbe ngile ukuthi asifunzanga msa wami. Kungandeka ikhona indlela yokuthi igcine ifikile lemsakadweni leyo ngoma yakho bagcine bayidlala. Mhlawumbe nje sibasola mahhala. Wathi bani? Angene loyo msakadi lo yangene kusuka nga7 ekseni. Ankututisa azayophuma. Never ngeke ungiva adlale nje iSwati. Hayi man abasikhuthadi man. Abasikhuthada angifuni kungasho. Hayi akusiko lokho. Ngiyakusekela kulelo point lelo msa wami. Kurong. Kusuka kuseni impela adlale abantu basemaveni abadlala asari ukuthi abadlale phela. Kepha-ke sikhona nathi phela bomaskandi. Sikhona nathi bafana be-hip hop. Sikhona nathi lesicula igospel la kangwane. Sibaningi nje kakhulu yathi impela sibaningi. Kwaniqinisile msa wami. Ibhlungu lento kakhulu lena.